Hay mucha gente que tiene bruxismo, hay mucha gente que aprieta los dientes por la noche. Esto no solamente, los odontólogos lo saben, no solamente es un problema, pues eso, de poner una férula y ya, no es solo un problema dental, es un problema de sueño. Es un patrón rítmico que sucede durante la noche. Puede ser debido al estrés, puede ser debido a otros factores. Normalmente se ha visto relación entre bruxismo y problemas intestinales o preocupación.